Tina, klik subscribe baru tekan tombol loncengnya. Terima kasih. Macam kami melina di Pak Maga nulis runtuk payment. Iya maka toh. Dewa sangka si runtuk ki prima. Si kampung ki pale saku-saku. Acana roh pangalata lagi. Nulis pas runtuk payment tanda-tanda na. Puri ni malakin di. Depa. Pada pegagal loh. Boleh kapan dia panagtimpakan kau ki kupuangnya. Wah, ikut Tommy kapat ya. Pak cantik ki. Seumpama dindi, seumpama ye, aja mucai. Ko maka deka upu jiki, mati sedih. Seandainya tidak kada seumpama, boleh kepang maka kau puji toki. Weh puang, mati kak tu, pacoba agak ke sitalaka, dan temani puru boting. Yang, agma tu lo tabukai. Yang, si boto ni matu na matarawi na. Magalo mo to ni tatawe si jok kaki malabi ni marilakay. Yang, oh dia mati-mati ka. Aja semua bika ayang, Pauli aku jawab kelingak. Nih, mana pa mo mencai? Biasa sebelum tasiala, iko matatasur ka, muli ko ayang. Hei, aja semua bika ayang. Nana bicutom itu maka dah pakai tudo. Idi sepadua, macuni. Iko Tommy macua, ayam melolo mo pa. Hai dah lihat, udah cengi timumu, kong kamu pau. Coba diwa puasa, ulap pak aku. Iko, napigi doang na supura taboting, makasarano ta. Biasa sebelum taboting, na mo liwag ka bang tuku, makarto ko mabaw, makokwe, de puwat tu, nalono talapa ka. Dah lihat, makukoya, kumirakada. Selalu tutu meja peruku. Natapam ko ite, lo kama micui. Maple mo pini ka, kalau majami tapa ko. Akan don se masraki, paya lo lade ka masrang. De tu lo. Pasang ko to biasa makada, pada pacapura mana ni boting. Lo kumer kasi pamase-mase tu macua. Lo kama suya, pakoy boleh, mapala sediawana. Iko magkue. Kung kamu caci dia, bidang nga. Digagaw cacing ko. Jadi bawi sepau, usasali ko. Enggak tila duboting ko. Ya, digaga. No, ini gati. Ini telah de. Ayo dulu, papi kriki. Tupak. Bismillahirrahmanirrahim. Ya menang. Gitu bama pikirin salam toy. Pejibaan macu lang la. Ko madong-dong ako. Bakit rojin was mo menang? Apa kalabaw na lemu? Aram mo jemong ibata pa ako. Amma ulpa macai ko. Kenapa aku tuh si menang? Mangi den Riko. Tak cuci ko mana tatalu jari mo ren. Yuko na sa imi tetap aku Iya malah kemaculi ka di metuelo di kala. Paya boleh melioker. Oh, rajipi ko. Ko dem lo ikala jojo mir macule. Lalu asu ko stelangi. Wah, lo kata lo kupas aku ya. Jangan mulu ko pasamu. Lo ko na may macule ki. Iku bawang, namulo ko maga ka. Magisi. Hala kartu mo. Ulangi. Ay, kaya. Mala, agi si den kartu mo. Kambana lope. Itay. Oh iyo, berarti di mana kiloro lo peno? Gaga. Ya mala, ukala, ya menang. Dungo-dungo ako macule, di mo lekal ka. Pamre cukup. Kami to ni tapamu. Amma kasi mala.
Ujin macule deh, kalau kata mana su. Nah itu naga di semon resepur pamu tuh Pakar malah kami minta kade usibu. Pidakka akadko ulpa pagur kama jenderal. Supaya mulai tokal ka, supaya di kampungku terkenal ka, digasal ka. Ya si pacapur yuk kenapa belu Iya, sinasetole na macam jenderal ko di wadong. Jadi na jin makun reban lo di kala. Mala. Kay pa mang. Mako kuya malah. Lo kan maserang. Magi ko lo mace. Hah? Mana kalau masara pa ima? Kenapa siya nga suprata boting? Dia uli ya malah. Cauka intinya lo kan maserang. Magi ko lo kan mace atau deh. Oh, dia uli masara ya pa ima. Pada ka masalah aku selalu yulpa. Koy ko to na jen pa cuy ka. Au, konja apa si panan nanae? Ngerangi malah. Gara-gara iya tuh mas maki boting. Masa dia sama maserang? Iko pa ima magku na. Ya raka sedimi to ko. Biasi ko mamili lado lo boting. Mako koy ko si mamili lado lo maserang. Anu malah. Ima guru mengeje. Ucoba-coba suni tembay. Nana terima ka. Weh, arde ulam itin ka malah. Upungan naway. Paliwala dia tu pujin na. Sesali ko maga makatika lada boting. Oh, berarti lo lado si maserang. Kalau si cewek ima. Yo malah. Bantu ka kasi cicengin. Eko gacara na uli masara si badal dia. Pak ko selingkuh ka. Na cerita ka tu kampung ni. Na jai maka. Bisa diwisengi ya Pak Ima. Kalau dibantu aga. Malah aja di pedang itu ini na. Ikun ba miseng. Tolong nak si ciceng ni. Pasaraka. Ya biasa tuh moto aku Pak Ima. Mas serangi. Gara-gara bapak aku sih calem aku. Terima kasih banyak malah. Pak Ima Pak Medema nih. Ada benar tuh cerita aku. Ini sengiro. Maka ada bapak aku ke mobil di sele mak kok. Gara-gara sih calem aku. Ulang, kampus mbeka pa banyak aku. Aroy, bamba mana sih talaleku? Iya, abal mo si Tang. Os kakapalo ka pa sa amo de. Yung may tumulog kay wato ko bangko. Ay, Rulang, dito abonga. Komitita ka pa ako mga tamatika. Ilalan na pa sa amin. Hay, di mo sukuro. Kumate kong taro puasa. Matando tama ko suruga. Rulang, dacho pa tama ko. Iko Rulang, man kay kilometro pa sa ako. Kumakala kaya mo to. Yang mo tumadosa tinyo tiko. Hey, dong apa Rulang? Patasela si Kak. Pasanala kumino. Ay, den rewanca mo pa to na. Iya to kolok ko kumino. Di mong kami kita kamapel dar ko ibolay. Tampan na to. Ay, Rulang. Ko din na kami kita kamalas mapuasa. Napan na to. Ano ni bang kumuhi? Kami ko matindro. Sakap. Ang katonga dito toliwa do na mapuasa. Asto dito madareke. Commander subo tak talupan ni papuray. Si sana tangasoy. Mampamani la sana. Papadiulo ni, joli-joli ni, kampo ni pangyakimana, toachu. Ang dekang ditolin dom ya. Napat di pas campur telo, luar ke pagelo. Pas dangkalnya sama mate, luarnya sedih belo. May Juan, ko pa coba balik tereka, tadang pengaka, pada nulis mulai. Kalau kita terpesir untuk si Kak Indo, miri dia aku, andalaku.
Oh! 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 Maga ko ba? Siguro gora. Emyor ulan. Mana ke kesi emyor tama aku di bola. Ah. Ngong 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 ngong. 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 Mong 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 mong. Mong. Pipit. Ngong. Eh abang, aku pikir di laleng. Ruk ke piye? Anu ruleng. Ngerabias waktu ku kalolo sama bala di opesangi. Dia metu kakak lah kak. Napa ni siaka apa bala ruleng. Motor aku bangkan na geleson na pipi na. Pipit. Sembarang tulu jamai. Pasti lo kalau tindro. Dia ruleng tambah lah sesembe apa pernah diku. Resengin gang hari. Tahu tak tahu candoleng-doleng cucu candoleng-doleng kuku tahu candoleng-doleng uhuy candoleng-doleng uhuy candoleng-doleng tahu Kalau sini bawa puasa, paling ini ke gora-gora. Ang rasa roto na mas tawer bido di lektong ni. Po, pamulan nang bumaring pamiyongi. Pur mak bela motor si. Coba bela motor, macam dilendoleng ni. Dia pasti aja kombendo mitalo capana. Maga kawe ruleng. Masa situ lo kalau ke pesaku. Deh una sumemen nih. Palo kama tu man rebuka. Mana kita pamu? Dia baca buku tu nampi asterae. Deh pa ya puji teman remi boror ruleng. Jadi usir ramemen nih. Jina estima belle, awang kelinga. Mage waktu nemiro indomimu. Palu peter musi. Iyo, maga wena. Dulu ke mengiro tertemu si. Ke. Wata memang kalau kuat tai. Daripada mati kak. Iku bawang, coba nanya pengejari ko. Pai kamu tolong tangguh do sana. Sampai bisa lo ngapa ke tu bawah di Ndripuan re. Gempun ke lo puat tak. Lo lagi mapel darah. Belum tu nandri mi boro. Jalia! Jalia! Jaga ko! Noko mai! Jalia! Magi deng. Boleh kamu liraki papa buka. Sewa bepa lapa sih. Wasa dipuji manrei. Itu pa balik ko, makontraturane. Purane. Oh, kamu lepak kak. Itu salahku. Ketapaan ye? Pasti selingkuh ko deh. Malau ke salah kak. Apa ni? Aga memang mencecek kak. Kau meloko diulah ko. Meloko 50, laku 100 sabu. Aku mencecek kak. Kani rama mandi. Pokoknya ya makukoy. Lu ka maserang. Aku lo ke maserang nenang ko agak ko. Kau de melo mereka maserang, ucal mau pikir tu. Menang ko yang masuk ke selingkuh. Purga kami itu sejoka seburan Kalau mau bicara ke si bauran tetap pokok selingkuh. De melo. Iya, jelas salah kak maserane. Bapak karo. Coba ada yang pemakada. Nah dia ucal lah ko. Paya, ada bau taja. Madena apa dena? Itu nanti matu maben di belamu. Kalau bajuku, matu suryaco male. Kenapa Narinso?
cari ke kakak kadumu, tidak ada kakak kadumu, masih sakit. Mau kau keluar, jangan mi keluar. Nanti bobo dulu, bobo siang dulu. Iya, bobo siang nanti sore pi, sudah sholat asar orang. Keluar miki. Sekalian pergi miki mengaji. Yuk, tunggu mi. Bobo siang dulu, bobo siang deh. Ya, deh. Wasa mau darah na. Armandar sih ka puratona majenne. Awen berinso. Dia sini jadi kandrimu. Purutoni teronga ngaseng. Kaurani palai molto. Kumakun palai daya. Ayo. Kira-kira kasih dia aku mapakunya. Orang jenuh ton dewi lo makan lah. Lu dia. Jadi semajap apa ketu? Lu kena buka. Jenuh buka deh. Upat terubah ni pos aku. Peman rea mekamatu macet toko buka. Ya seloga sedih aku apa ketemu rampe. Ya aku mapa aku ni wetu patang puasa. Nemo mucuncang alemu kutu. Lo kumaga mandri kutu. Dia ursui. Menjaba ka dai nemu ya lo timpu ko. Nanti aku misengi. Ya aku mapa ku wetu deh. Nemu dewa andre subur. Lancar tu pos aku. Iya tuh nah. Jame temu lu ke posamu. Pede tu ni sunga aku pengang. Lo kakak lo kelala mal nan reku. Yo. Mana kena buka pos? Dia minta sama aku. Dia tahu pun aku malubu, dia tahu pun aku madek apa. Lo ni buka tahu ya sana ni meto 20 mah puasa tahu lupa kata lumpur dia kalah aku. Patang dalam sik mah puasa. Bismillah. Maga sih kok. Macam ini sih kok. Dia lo kak bapak aku tanani, agaknya dadani. Iyo, dadana. Jenis ini tengah-tengah kaman re, pe macam ini. Kut matu. Air, es batu. Iyo, es batu. Di sini campur kan? Teng. Oh, es teh. Kuang, mereka apa coba? Aja anak, emanu silong es teh. Ada laku mana? Jadi emang ketukuang. Menikip emang kun rebawa di padar mata nuran yang di padar itu supaya wadi mana kiki sih buka kuda pesan. Hei, maga ko madareke. Nawasing ko matumak da. Namulo ko man radioloku, de tulo kay posaku. Gila lu kay. Bata malalo mati. Hei, jadi mulo kay tenako nyeman re. Lo kami teperemu manu mapuasa. Lado. Apa memangnya itu? Aku mau selesai. Dia tuh mesu kok. Dia betul kapal pada amiku minum. Iku permeto kiko matu ku meto pacenina kak. Lo kung sapa tu ka baja, lo disuli basi. Pak ko dia tembo itu. Itu tuh puli ko Iya, lagam po. Nasa nga naman lang si mapuasa. Lo ka nabuki ko. Namo di tengah namur-mur ito. Iya ro tengah dahil di siala. Muni meman ni. Cok, aku ngetengah
Iberu na panahita. Hindi ba guru? Kira-kira ko chandringi ro, loy. Hindi ko cuma, ko chandringi na mo ko. Ito minana pa ya machona. Tabendi, igasat ka. Ye, cuma magwe na deng. Anong di, ang kariyan rewita pala ang iba ko bale. Nawita diaga, bidadarin na, ternyata ang kapalik kaya loko. Ay, maladak. Aye, coba mabicara. Kapag hindi dyan, nabigay bicara ko, jiki, mali sa dito. He, aja na yamu cewek. Penulle macoka daripada iko. Itu nih se, matandre ka daripada iko. Hindi, may mong pancay katut pa pujik ko lang di keluatan rena. Dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ibu guru. Ima, mapamol mako kur si Chandri kito na. Pamakar ko suan ni. Mupuji ka. Na ya upuji toko. Main di, taman di mengaji. Ito, naglabot cewek ro na berubah, berubating. Shh. Masyarakat din rin. Lucu. Aja lalu padang guru mengaji na. Kul pura kabuting na. Iya, ngeram ya, makikla to. Shh. Aja na meruka. Taman nilal mengaji. Iya. Anu di, wadi mau macet kak mengaji. Oh, negatif sama ngaji. Bandi macet kawin biasa. Cuma mega nyuruh ku alu pelupai. Oh iya, taman di paling main. Pian. Bismillahirrahmanirrahim. Tabe, kecuali lokka. Paya dewa paguru toloppo. Hah? Ya wasa ko matukundi. Pai loku, idi puasa lo paguru kak. Kecuali beta siri, kita se pakonye. Cilaleta bawa tomatoa. Tabe pada sah, lo gimana? Lo kama guru mengaji? Den wedi lo kaki kecuali. Paya dewi sama paguru tomatoa. Oh. Sulit jadi gue. Bismillahirrahmanirrahim. Wad Waduh. Waduh ha. Mana ketemu tuali wabibi na mengaji. Yan nemu lo guru mengaji pada wisengi. Dan rena naik mengaji ku sana dari calai. Iku ku sana kita mau calai ki. Hei, iko, di mana lo mengaji ko ye? Pasti guru mengaji matung kade. Pak bakesaga ni ma pengaji di masjid, di nak kewita ko. Nang kami ni guru mengaji, tapi ko compa. Tersi. Papa datuk ko di tanah bicu iko. Kalau kita di besikan tapai. Ay. Ngaji nanti. Loy ma guru mengaji sapa payero kesinita guru mengaji mencanti di masjid Iku maka to agar kena ko napi ko ita ko ye. Oh, ko iya. Mana seni? Meter guru mengaji lo kak ko ye. Iko. Aja na ma cuy puji ma. Paya punna. Na iku sipadwa. Angkan ini binimu. Iko. Digagara. Iya, na berbaring ke buru beting. Iya.
Masarana ya. Lo sikin pada ngodong sepe. Pak Ero lo sida sekalo lo supaya desi matu diganggu. Alena lo mampu nangin mah. Pak Iman. Ini sebenarnya ini cinta segitiga kan lagi. Hah? Itu Pak Menteri. Ku cinta segitiga berarti tas sepatah lu si puji. Utama ima cinta segi empat sana. Hero nasa sap cinta segi empat. Yang penting Pak Iman sepe kau tembak ipalek matu ima. Na terima kak. Seru lampu mana no si padua. Pak dokter na puji. Lo disuntik. Oh belum tentu Pak Menteri. Pak ku tembak atau matu ima na terima kak. Berarti kepala desa na puji. Loi manci jibu desa. Maga. Hei, iku sepadua lo ko maga, puji ma, lo ko botingi. Iku sepe lo kue magi mah. Asapa lo di cewek, ku cewek. Asapa lo di pebine, pebine. Mapak materi ya. Yang penting tete na olah sapa wala tu iya. Lo kasih di magi sepadua. Cocok nih, koro dite. Gengarna puji ma, paya watu ngato gertaku. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum. Salam. Hei, iku sepadua, maga dia malisu. Aga malam rokok ye. Ikut tuh, ada yang lisu. Nabi sana kupur mapa terawih, atau rokotan lisu. Mansani ya, pengkawersi janci. Pak Menteri kena siri. Gak ngarin harus janji. Bapak iya, ya mau rok aku nih Pak keluar terak lisu. Endi, tak bendi. Yang mantra ke lisu di, pasti janci gitu deh, Andre. Hah? Mana enggak? Ada yang kedip janji. Ada compa di Pak Belengi. Abang, Gino, lo kena beli sini. Aduh, babi ku binemu. Isu nanti. Lo kena, makutnya ku di tondra, jangan mega sakit kedok tu lo isu lo. Pada kena tenang bini. Wajah. Cici tu. Iya. Ikut deh, kupung lalu lelemu. Apa pun yang sudah nama segi lalu. Bendi, dia puji mandi cowok tuh. Siapa tahu dipuji lo kaki mandi cowok tuh matu. Kau di kurang matu mandi subuh aga. Jadi dipace lah bakai. Aja nasi tak depe kak. Cang mah bineta. Paya kasi lo kakak kue menggelungi aku. Wah Dendi, ini aku yang menggalo. Tom itu nama cewek, kau ni segi, kau dede tu. Tega aku deng. Asu kami. Iya, sumana ko bay. Pa ako mapagkoye, demi tuga harga dari tayo makun raye. Hei, magai dan lena teri. Depa emang, suruh masumay. Tapana, napakuro lago ko. Maga maruk ka karo. Asat tata na tapo. Endi, aja masuk iko, iya pa masuk. Purkula ada magai. Deng, itu saya gawa na paimang. Napa diri binena he, macam lama na lalena. Iyo, masuk ko iya, kumatik ko sa babinemu, aja macalay. He, pamapamula jarin na, latuwiti na, aroma bekas mana. Waduh, pai mau begini na. Palisa, pantang sama kalian pai mau. Pasarang si Robin ini. Bilang beker rumah konrai. Macam lebih ni no pakaro. Pak Iman. Malah. Bantu ka dulu. Terus dibantu aku Pak Imang. Deh, ucala din dal dia. Rumah jalu saliwa. Hah? Ucala tuh Pak Imang. Udah mau peti ko. Ucala tuh. Pai ko makada. Bibi. Wah, masalah ka kasi dolima. Kunis sengimang kabiniku. Dito nila dia. Iya Pak Imang, ya aku ngurus-urus. Yo. Maga kasi pa imang. Anu, ditepui na pala risala do masjid. Iya kasi makapalimita. Aja na juga. Ku joka ki, ide itu rumah tu ditepu to. Sedangkan yang itu kak, dia belum masuk.
Mage. Bisa mana tuh ya? Pada yalah masalah nggak deh? Deh, teko. Hah? Hei, iko mage mo chala binemo. Mage ko chalay. Labi ni ko mo to. Yo Tommy tuh nasala. Ko iko chala. Pasti macam almarhum. Iya. Hei, anggerangi. Napi tu sangat sopurata boting. Kami tuh salah nu calai. Hei, Wirma serang. Denelo jadi chalay. Mage. Ceko. Hi, lebih mah bicara. Diga masalah tak perlu serang. Hei Paimang, seandainya na calma pakai pamantari, ampan tu esu. Tulang, di semete iko. Kung mapakwe ceku, nomay ko chala to. Dilon laki mo. Sama ko pa. Iko aga. Hei, upadaman ako na. Mapamul makoko, jesi campur kay masalah keluarga aku. Mencela kamu tu na naye de. Napi kacuan di pura boting, nepan di pikala toku, maka deh asar aku si badal dia. Pak dia mesti cocok dalle. Mage. Hei, iko jenis mo tepar ke tulu-tulumu. Puang ala tala bang mo tepari. Iyo, kau di pada cengi. Kamu sedih dalia, lo mau kesian rupeng opai mang. Ba, asal dia tu na chala ka pemeng. Hei, kalau sonrok ka, teteu cala pemeng. Pam konja ni pakita kumitai. Pejani ko manjajimang. Lono tu iko jangeng. Pesan ni dalia, asal baon no macotoni. Na umur mapakunye, belum tentu na rapi topengannya. Iya dalia, pajin semua lulu pada sue. Kamu kau jamu tetap pana, melerun tu bukan lo matu na lena. Mengli suni. Alhamdulillah, kurun tu laki magertai. Payah lo tu kamu serang. Ulang, isun dah lo. Kalau pengejar lah soal tu Oh iya, Bang. Magis quick sepat dua. Sebab ikut dah lo. Tunggu tu. Entah sama kering master nak selalu gini, pur kalian berasa lancing. Ini mah cewek-cewek mah tu, tapi dia tu dah biar bini. Pernah tahu nak lesan, pernah tahu mu kalau kalian peselepak pamanter. Aja namanya bicara ikut sepat dua. Pau kulit teruko, kau minta tanrang, upu jinima, ucal le dahlia. Magma meko. Ikut sepat dua terus tengah kak lasoku. Kau mulai cal binemu. Magma meko mana? Teko. Sama kadang mah pikir-pikir ya. Ucal le. Itu kondisi kau pidang ini sana loi di pas sampang. Tak tahu bini mah. Nemu mage ku sepat dua. Tete ya mapun imma. Pak iya na imma. Cinta lama bersemi kembali. Maga ko. Abang, magkano po sa amo? Agi ye. Wah, hindi. Abang ako iko murah-murah. Tati pastoring. Rula, tahu namanya. Tama kileo kumaray na. Hai, talinya ko. Apa sangi? Ya dito yung makala. Yo, jeme mana? Yo tomato ko iko mangira, ya to sicha. Wani pikolo ko. Para moy. Jana. Masa ngamangiro lang. Hey, kumilola kita mapakaroon na mo siya. Madosa ka tu. Iko tu madosa. Lok sa distas te ako tanangi. Ako nung mapuas kino di mo mapakaro. Mana ke estas lo di pidang. Lu bisa matawe, maka na madosa ki. Kuda dila perlo di agay. Maka na masige mas pejatuh ba. Alam ka mo na masige. Ni iko to ring mas pajang. Baca. Nung kada ulun sikit na. Cina pi mo no, lo kena dolo balu kakaknya betul lo Dimas. Iku sembara tu sadilo mo jama. Kemana tu di tempat depu, mana ke botol orang balu. Jadi masiri, kepala desa gitu he. Manang kalau ka masiri, talamo na si tatan lo sabwe. Ya mana? Masa bu. Abian tu botol loe deh, payam tu matu solaga seku. Iku jesu kira-kira tu panu, tu padi. Pai tong kaki, cica pi lupa, macam tu sugi ni. Iya,
tasugi siki urupa ka botlo ulumu. Aro mulamu. Diola denang kamu jam la to si kuange. Selepo ko kepak. Cocone di ciceki lupa menjadi cupan nih. Yo, amak kono. Lanti pernah kali sama mu. Iku paano mo magalo ba tita aku mau bicara makasara at mapibalin na. Yan naruwe adi lo pacheko kung kapertemuan kepala desa. Pamakadamo matu kepala desa lenge. Ama kepala desa sa liwa kadali jali jadi binina. Guru ko mabicara. Pagalor ba tayo mabicara? Haro. Di pengajari, papatari. Yaro choka aman caji laki wina. Papa cili mama tu di pengajari ko tari siko. Iku sisa naman caji laki. Yang man caji bine. Ano ko mi manunra. Tenyawa ko patrika. Aro kado na pago juku. Wah, bebe peti ko kado. Mana ko junan ni sumpah ke? Hah? Maka do junan ni sumpah ke? Nuju ko mo to he? Ima ka do ujung mo tu. Eresa po we iko. Pasiloto ko masa ngaleng makita. Warna awe pala ujung pa gitu. Wah, padesa. Basa dito dewi sengi. Ya padesa memang dewa kita tapi napi ko rawa wisan maka da ujuku ya pawarna lotong. Deng, selera lagu kapan bakir kado. Bang kamu bercanda. Aduh, yang kecaan nih. Warna pink. Doa kamu kado deh. Itu dengan kau pakai rope utara-utara. Lo gak pakai malap. Iku kado. Dia menuas mu peresa-peresa. Maka ada selara kan keren-keren dah. Ada berat selara makun rey. Tanya selara urane. Bibi pijit. Resane be pada alat tuh keki. Kau cuma bikin mana kalau patu juki. Di mana kasih pada perak baju, tamak ada kado ke bajumu. Misalnya tuh kesini ute, dedak kita. Tete rapi ro di japu. Mau pasar ada mau bina upake. Emang atu di munri. Kalau di melot tuh kakak mengata mau bina upake tuh. Lu kurang tahu nana naik. Masa ni wedeng udah bawa ni kado. Dia tuh kagak bubuan mau boleh. Ini dah cop ya lepa bawa tuh lo. Lu tuh. Coba nih lepa mutot teh kalau mu ye. Kadu, ibu nongko aku tuh dia lomu, nak jadi buku mu Wah, jadi semang parah kak. Nemu teh kalau majal lo. Nemu teh kan kegeran tonjol aku di munrekku, di bandrekku. Jadi mah parah kak. Intinya kalau macam apa pakai? Iku ceri. Kado, iga si mo jolo ko tuh. Nang kaki di bandrem mo Wah, iku ka pajama-jama kak. Pamanas rin rin itu ke dolo aku. Minta ka macam apa pakai jadi leceh ko deh. Pamito ko dia. Pajini di aku ini terus dia itu gapura nang. Sisa kan om sigi pada lo sedih patu limuat tuh. Oh iya, Deng. Kebantu lo Pak. Jahat kita, no kami sigi TV botol. Weh, puang, alhamdulillah. Tak terima ni perilo doaku. Haru laki aku mati nulu nino di masjid. Riso. Oh, Riso. Ya kundi, Riso. Ni toy ko cherin di. Kepa desa ibu desa. Keripit. Teke. Jadi mas sumui ko dalya. Demi mas rasi lopa imang. Iyo, ito na to boting. Palo kang kalake ko uduaman resubu dia pusange. Oh. Harap le dolo laki ko minrang. Tapi kalau malepet ya please sungguh kak. Pakupur malepet ya lo kamaja-majama. Atau kama terulo masih kuburu. Mawe yul pala dongo ye. Manengki ama pinrenga. Dem cemburu. Wah, dia to mala. Pasiloku meto. Peseni. Aru dia suwang mi tedalia. Para lulada kasilakai. Ko ya dia to malemam ka sapa lenge. Ikul pemaga ko. Ipa imang alena mabiang ibinina. Iko to si talong mabiak kak. Dewi wabi ako sana mala. Apa si cocok ki. Pak Sande na galu ko. Papasan rako sana. Mala, pedangi binemu. Aja mesur si badal dia. Mala, dua kadolo play si Paimang. Pagkatanya di tengah urusan keluarga na, mengata masaramat teru itu. Paimang, telinga ki,
Pak Macani itu Dahlia liwala din na pujita. Paliwa din rikta ako sa pacarita. Tapi yaw suruh masarang, papura di chala. Nah dito nelo, berarti liwala din na pujita. Ulpa. Jolo Dahlia. Asal mo nang keling ada ko pa imang. Silusok ko pa imang. Ito ko malah. Pak Imang, silisuk silo Dahlia. Di sebuah meter itu saya sembarang di sini jok. Supaya kau di paleci ko. Iyo Pak Imang. Paidi ko di kampongnya. Idi itu bawa di ala tempat tua. Ko sala kedoki. Macetoki itu di sisa Pak Imang, ini semua surah As-Sariyat ayat 49. Wa min kulli syai'in halakna saujaini la'allakum tasakkaru. Betuana dan segala sesuatu kami ciptakan berpasang-pasangan agar kamu mengingat kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Wah, jago betul kumala. Kau petak kemennya Pak Imang. Alhamdulillah, tanah bodoh yene alalang tali. Tilok Pak Imang. Agay, iko. Agal lele cerita itu ede. Ditunggu kaki serimu iko. Mama, apa yang mana chance Pasal apa di? Iko ko dia puji ko, jadi sepala lalu. Persaka lo kacang. Persaka malah lamu tu calai. Apa puji? Ni si calai bini mu. Mama dan dia dicales sih kok. Iko magadang-gadang dia jadi mau beleze. Malu ni jangan. Iko malah mamu calai kak. Iko pejenis si calai bini mu. Pak kuma pak tutu ko tu. Arisnya aku matu maka dan kemakun remu puji. Iko sifat teluna. Ajar lalu menang meski matu nina. Pada itu lo mapa terawih kong keko. Dahlia, sama kono, aro purun yang diri Pak Imang. Galopi ko mala, sandian ko sisa na mencari lakiku. Kunja apa sih pamu iko Dahlia? Panabi ako lakemu, tapi laki talo muala. May tugas si Rimo iko dyan makunray. Ada ako to, makanya ko dibulay. Wah, jadi macam ulpa, mabong-bong ki, sandian badan rerodo, iko mentota dan remak dah. Lo ko pinre kalakemu, nagilig ko tamchay. Ha, namusan din Dahlia. Macetok ka. Siapa rolos kampu janda? Mala, magayul perong. Jadi tuisan. Biar kapan apa kero, pada gagal lana. Lisun dolo ikut bulam. Ya apa pelece. Hei, oto kau mana ketemu tidur di masjid? Itu matu pakare posamu pak matin rebamu kongang. Wela coy. Kani guru mengajimu? Kani oto no. Ngaji, remaja nanai dia tan jala waye. Mana kia cepere ke mana kia mana welo manung jamai dia sibuk kak. Itu dia sedih gadis setuju aku. Di aku tuh cok. Pana kada kude ngaji na nae. Itu mesti meriar kak. Pakai nanai na harga mana kak? Gila cualo tuh dihargai. Silpe kok. Ini gimana ya dek sopan? Wah, dia abang lumalasan. Oh iya Di. Tapi mati ki, aku dia lah tetap ketu. Lo kamagur mengaji. Tapi mesiri kata ama. Mama lupa nak. Bu, kok agama lo dia guru dia bikin siri. Pak Deceng, tamat nih Mai. Oh iya Bu, terima kasih banyak. Kalau mau kasih pagur, alhamdulillah. Iya, tamat nih paling Mai. Mana yang kebarasan kita tiwi.
Hah? Bersanji ke sana ye. Awis saya ngekesi ucap puwanin di boleh pawi itu ki kurang. Apa kunir bisa mengaji. Iya, deh gaga. Penting lo mau kima guru. Lo kini palemai. Yes. Alif lam mim. Zalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Zalikal Demetor kata sempajang nomor tak teleko tetap balik itu. Oh anu, mau peri-peri kaden re, Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu, aku dengar bacaan ini. Zalikal kitabul. Pak Desa, kalau kita mengaji, kita aja dalam Pak Imam di Pak Depa gaga. Oh iya, lo nggak boleh dalam aja nih di. Terus ini baca tadi. Alladzina yu'minuna bil gaibi wa yuqimuna. Terbaca nih he. Bil gaibi wa yuqimuna. Siapa? Hah? Siapa? Ica. Iku kalau aku mengaji, aja main dari serta. Ipa magur ke mengaji nana. Magur ke mengaji tapi kok udah serta. Ica namanya ini. Nana namanya ini. Astaga, mana kenapa mana kima guru mengaji? Sama cua nih. Iya kasih selama pura karena Pepe ngasuh lo ke mengaji. Upa Tony mengaji. Iya kasih selama mati lah keku. Walau pemanen diurup dikurangi. Terus apa saya dikepoli ke masang kita? Balik mana samangnya? Dapat terus, boleh baca tak? Salata wa mimma Hendi, dia pergi agak pada desa si bapa mantri. Dan sehingga kalau gere lo mengaji soy. Pak Desa median rewita, tapi lo kemajen nih, ngade petaga gagal tuh makoko ya. Oh iya Hendi, pateruni ple mengejita. Pateruni mengejita. Wah memang rasa kenal. Hendi, mimpiku. Tapi Hendi, lo kado lo mau beli sepadu. Kalau aku tenang. Oh iya. Cenah ya lo kama guru mengaji. Iku Ica loka. Iya dulu tenang kalau kita guru ngaji. Hendi, Cina bawang. Kalau aku tenang. Cenah apa lo kama guru mengaji? Udah sakit mati ke Pak. Hei, Cina bawang. Kalau aku tenang. Ya boleh. Iko si Padua. Agak si malah garu kak. Hah? Maka kok. Ca, mau kenal itu? Tidak nana. Karena kenalku Ica. Karena aku kenalku juga. Iya. Nah, Ica. Jenis si beli-beli kayak si Padua. Nah bisa tandre kok. Po. Nulene di tema ketemu delekmu. Tandra lo kemade perima. Meresawi Pak Imam. Pak Yaspadu Pak Mantri. Yaspadu Pak Mantri. Hah? Masuknya siapa? Iya si pada siapa? Upu jitima. Itu ngumpul ya, mama pun nangis.
Iku sepak dua. Sorono we. Pak Ima, cewekku. Astagfirullah. Di Pak Ima manang kata kada makun ray. Endi, akhirnya kajol lo. Dia itu pakai tuh. Endi. Di manang kata play tepu jika ko mega makun ray tada peri. Endi, akhirnya kajol lo. Pamanti si masa apa ye? Hama, orang ni mana play si padua? Sedepe to nama ngaji. Nagaruto pa jariku. Ndi tanyimi di spadua balik-balik ko. Namui na balik-balik toke la pengurani he. Bisa muye engkada binena. Astagfirullah, aga? Tong kabinena? Iyo, na baru-baru pura boting. Bayang kabani na cala binena gara-gara iko. Pelakor ye. Di. Deus sang kekideng. Ang kapali bineta. Ubali to ni Papa Jita. Ima. Bersangka. Ima. Ima. Aja mu cecekana. Tanrang ufuji moro do. Na wabia bineku. Idi, mau itu sobuy. Made tapi daka kong kabineta. Digagal lalu pedaku. Pambisa kong kebineku. Pasti di melodia. Jadi ini sabineta. Gara-gara iya tepu jena tabiangi. Ini sengindi. Sebenarnya iya. Lo kama ceri sunana nabita. Melewo mabini. Tapi nabita digawi cale binena. Itu salahku Yandi. Tapi ada pengakak. Tapi perlu misa. Upuji lada ki. Kau memang tepu jika engkau mau itu lalang. Merol lagi madeceng-deceng di bineta. Kalau nelora ki mau bina sukru ki. Kau dia sabraki. Ajak tercalan apa mabiannya. Pulang, aku mau tapi tuh. 10 bolong abah. Hah? 10 bolong? Sirulang. Oh, Mister mau pelek kasih. Lo apa kamu sana suruh ke Cina Anda kau bukai. Hah, aja mada ngodong oruleng. Lo kumpul ki. Ruleng, aja sama guru-guru mandar kasih. Pamu pujamu matu mandar kasih Berangas sotom suruh kamar semeng. Boleh dua mal 200 Anu lo musuh selada nah. Kasih agak lo mandar ayo acu sedong. Hal itu. Kita kena utang banget po. 200 sebu. Kau apa macam toko di? Poncing kalau udah 200. Apa tete kak? Jadi kau kepediran. Iya, dia mah kepediran. Tapi ya mana mah tuh peser di mundrin nah. Pada mesti gitu, lepet dong. So kama ketelipai mah. Iya kok batu kemana Masuk burka kepadoi. Pak, jangan bisa ngirule makan teh kak mali itu. Yang penting iko, abelancan bar leman orang. Yang penting ko capu tuh ilos iko. Tapi usaha apa capu ye wakatening sebelum malepek tau Alik wajib baru lah. Minta mata tuh lakem. Aduh, gelon di itu ko caw ko cantik ko. Itu ko macet ko papada ko pengondoran betul-betang. Ruleng. Mahagap bang. Kalau pidak kondi. Lebih daka. Kira-kira ko mati ka matu. Iko malaki mo po. Poi ko abah. Jadi mau po tuh. Dendi seumpama bayi deh.
Pak tega toki lo ke dia di mati. Ko iya berin kapawalak kay. Pada betul lega bangsa pujimu. Alak keno ruleng. Lo abah. Alak keno di ruleng. Pak ya mama itu seseka di akhirat. Wapongan nawa-nawa ko. Maka di kena rumah sapare ruleng. Pandre. Jadi ko pur ko direke malak ke ruleng. Mula kapatan anak kan ro. Iya pele abah. Kumpas to ka malak pa. Tapi atau selama ku tanah. Kira-kira ko mate ka abah. Abin ko pemang. Ay, dia ke pendiru leng. Kecuali direke masih seko di akhirat pada iya. Musuro ka mabine kak kepang. Paya kasi, foto kami itu ko tenang di akhirat. Ko iya bade sedulurok mabine pemang. Oh, berarti kundiru lah demo puji kak. Pak alemu bangun pikir kan di akhirat. Demo pikir kayak di lino. Pak ko matu kasi. Ikan ya matu lo tung ke kak. Ikan lo mana sungak kak. Majam matu boleh ikan lo mas sering. Dia papa ada waktu mutu. Ko majam boleh ke ko sering. Pedih betul ya Allah. Iya pula mbak. Ambil tono daripada mati dia utenakan rak. Ma boleh musa dindi. Ma bini mato nama kokoi. Pas ngingkan nama aku ndekur puji. Apa na? Pas mati pa nabi ni. Kung nabi na kokoi. Acha na bicara aira ke rodo. Ikan milo tanah di aira. Lo tanah di lino tapamu. Lo apa jadi? Ngono ka tu kasina. Ampun lo dia no apa kereng. Lo meto tapuno ko. Lebih baik ko di olo mati daripada dia. Dener lah. Nama tu mati ko dia tahun mabi ni finger lo. Seperti ya. Deng, kembe waju ke rocin nih. Lo kapake malepo. Ne masudi suli alina. Ne gelona. Ko ya pake ro. Nasi tanga-tanga rika tuwi di kampongnya. Maka deh, bah, liwa me tumbe na binay na pa desa. Liwa gelo wajuna. Sige mo lin na. Arwara tu na deng. Cakap mali ni. Ya cecil ada tu kau kena lori bini aku dia boleh pekangkai. Aku guna aku macam jadi kepala desa. Tunggu ko deng. Pesan ni pale na. Pesan ni. Kau dia coy rencana tu matu pendek ko haji. Kalau minta api dah di kampung maka dapat desa pasan-pasan nabi ni na. Wideng, ditu urugi upula keki. Pako dipendrek ka, dega gebansa na renuku. Pawad dikasih runtu si basiloko. Tapi deng, umpan na dipendrek ka. InsyaAllah ya tahu ngindi. We puan, kena podo pelek jaji. Tapi baru papi kerikan di. Pak komendrek ke matu Makkah. Di waita na patah pulau sona. Di kena ke matu lotung ke kak. Tungkeni dolo alemu deng. Per-perengi, pengen kamu tu kadukmu dua di boleh. Bisa lah wek sadin di. Kutanya makun retung ke ki. Usah para ki pale pembantu makun rei supaya engkau menesuraki. Magalo mo to hindi. Cuma ano basa dipikir iki. Cerita mo kita wi. Maka da padesa mendre haji binena. Apa tama makun di bolana. Dua kali dakel. Jiji, patujumu deng. Piko kepala magalo. Ya rawi sonin di uli matindro. Pawapo nga nanu-nanui. Uge so pikir iki. Ursi ukura-kura. Ukali-kali sih. Ursi ukali-kali. Ubagi-bagi sih. Ade tak ulir runtuh palalongan na. Ternyata paling di elo ditambah. Masuk na deng. Agak lo ditambah. Bine kundi. Aku ganda ko dua. Namulo ko mali suli-silo ketenan maraja Dito na magaga. Kung kasi ko pole, endre siko. Kung kasi ko pole, endre siko. Ko choko mali sulisu. Ondro no ko tu. Jeno mo sarakaya. Pak katon tung kakak. Wah, tapana, pantas lo kada pendre haji. Palo pala mabuine. Ciko me gati, ciko na choda chak na lo mabine. Na paden hargi ka. Eneko. Tidak. Ya ada kita. Eneko.
pegang belakang. Dia mulai minta lisa suruh ku bapak kata apa. Mama mau lagi balik bebe. Jadi lo nak apa tu? Sesolopo sa dingaleku Pak Mantri. Bidangi bude sama kedelo ka mabini pema. Wala. Ya apa jar dah. Apa dia pasti aja ya. Wasa ni bawang ya disuruh medde. Kau pelai disuruh tom medde. Ipa jarang masuk dah. Lalu am itu kan cai bude sepacala wah. Akhiri diri dah. Iku Pak Mantri. Termasuk magalomo tu iku Pak. Puru di cala dia tu magaga. Hei, mau macam tewe iku. Ini mau pasal dia bicara dan kembali kah? Agak. Ini kalau mati ya siapa? Bako mati kah masuk tu derai? Wah. Ini haki guru lagi kok. Wah, aku ada apa tu? Lepas aku tak tu pernah di belakangnya. Di rumah sama kencabine macam lah. Dia baca mada pe di ruler. Pai ruler pacala, ureke tentara cala ka 10. Yo, ama kau ni pelena, kau ni semua bicara. Atu dari di timung ini pejalan masuk. Mana rasa kau tu? Siapa? Aku lepas pernah diko. Sebelum kadar lo ke rumah sakit nah. Yo, matu balik usul aku. Tunggu. Ala kau baru ni. La ilaha illallah. Mulai. Astagfirullah. Mana kepenedara mana rupamu? Jangan misalnya intinya disuruh mana ke madde. Dulu itu kapal dia nualap gue di kampung ni. Malah jenam itu kak. Malah belum itu kak. Mana macam perin na bawang. Dia nampak diri ko pemeng. Di Dahlia, lo mau kumadang pengeka. Arwah tu mau cala. Mana kata kelupa kak? Pak, dia sedih wisen. Agak kena kak. Tapi di Dahlia, kau di madang pengeka. Iya na tahu cok cilaka mau dilinong. Itu ni tu paku kopi emang. Ada ampengan adin di. Nah tu selisung, tu si ama dino air. Teko arneu ka ada pai ma. Ada ampengan ni we, yoro pura tu ni. Yoro mu pikir mak buruk na cala. Wah dia tu nama gak kepala kini to. Di Dahlia. Kaya ropale mo padirang hati waktu mo cala. Cala na gang kecomu. Aduh, lupa nih gere, kalau lada ko. Jena, padam pengaki tapi aja tepakur kape mana. Pak temu aku lagi, dia kena cala ka. Iya ndi, dia pakar ko pema. Alhamdulillah, sila sunat tu pala pema. Tapi ndi, lo kan tu mabini pema na. Pantasan na cala ka, lo kan irma serang. Lo pala mabini pemang. Jadi mer kasih lisung. Asaran ni materu. Ya to si mabiak ko. Iko pa imam de meto gaba buam. Selada na mursu ko lopo sili suko. Mulai ni ditaramping ang abine yang dialona. Pak Mantri, de meto gar me makun ready. Lo turu lakir mabini pema. Itu sih dia taluki kunyi. Jadi gagi di lora mabini pema. Iko si patalu. Ago yung mahalamana lo mabini pema. Ago mo sapa. Niro mo sapa yung kamana mo to di binemu. Ha, dia tu malah tetap beda. Tapi kamu pak kelaku cedi. Yang penting lo mungkin bantu malah. Agar Pak Mantri. Ini kok. Wih, cocok ni. Wah. Hah, dewe lo. Ya mana si matu malah kebon na. Wah, lo kan main tetap lo malah. Aku yak makan dah. Ini aku dia udah mau bantah-bantah pak. Tunggu tamu ya. Yo, bodoh. Amma ko. Nuli nama apa kerodi? Jadi, tegaman pala laki mo kokoy. Usuro mo de. Iya maka to. Narampe na lo imabine. Ujagro timur na malay talon na. Di ko budisa, mo agi laki mo. Ubang ngatoy, nalatu makoke, de na paji nalari dari nga na. Iko dali magatosi ko. Pantasa sinachala ka pa ima. Lo kanira masarang, lo boleh mabini bema.
Iko si patal lo. Mana kepada mana masalahmu? Ang kembay ka pa makalalain. Iyo, ikol pa dito na pakrolaki mo. De tombe. Tapi ko jaji mana ko masarang. Masara to na ya de. Kamu jatuh ko ya bang kelakiku. Iko janda mana ko. Nang mana daw logre mas je, rasuro muli ko. Logre ke jatuh Kerja nga gemala. Arul pa, tuda-tuda kimang kalinga ceramah tentang agama. Wadito kimang kutana tentang keluarga. Oh, atu pala melok ka ni. Pak si ka naman, tak tu masalahmu eh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Bu Desa, dia tanah ceramah roh. Matak birang ni. Masya Allah, mapak kotoni direkeng. Mas sempajak ko de ma puasa ko de mas sempajak de na suku apalanna. Astagfirullah. Makotoro ulan ramalang pasuku memang ni sadak kamu. Reko ulan biasa cedi pahala. Reko ulan ramalang wadadah. Aro Bu Desa, sebetulnya beradaku tenang. Anu lo ke tanah pa Ustaz. Kalau lo mak binila kita na dicanyi. Piku to siro. Masya Allah. Umi. Umah. Bine pertama Umi Azna, bine kedua Umma Azna, tiga masalah. Iya Pak Ustaz, Dewi lo dipadu sama Pak Ketu. Pak pasti cembur Kak. Patadaki mapi imamu, ita bineku si padua. Jadi copo wa telungi, jadi kamera wa menengi, digaga masalah. Pak Ustaz, kalau dua binatang apa ketuduh, piko ketosi bagaimana? Malam mak bagaimana? Upolnya 10 sebu, talima sebuna, upolnya 20 sebu, tak 10 sebuna, upolnya 30 sebu. Tetek mata tak 10 sebuna, tawaku 10 sebu. Ku magalo bagina, digaga masalah. Oh, berarti urane wadi matota dua binena? Wading lada, digaga masalah. Berarti di makun re Pak Ustaz. Nadi tota dua laketa. Astagfirullahalazim. Reko makun rai de nawadi. Nasabadi gagamo la nabita. Nasabadi linoe mega makun rai naburane. Nareko angka burane de nabide tabi ketelu tabi kedua. Angka tu makun rai de gatawa naburane. Jadi nareko laketa melo mabuine. Tapala belaloi. Nasabah surga tawata. Oh, nggak bergerak pada ceritanya Pak Ustaz. Jadi bagaimana itu? Tapala bagaimana mo kama binela kita? Ko iya Pak Ustaz, bau pala bemo. Kalau kata mas surga. Masya Allah. Kui dindi magata sedito. Tapala bemo kala kita mabine. Oh iya Pak Ustaz, ba insyaallah tanah podo ulama tumolay. Alhamdulillah. Kumapa ketu tomadena. Pada tak polisi ni. Pak. Ini di mana pengaku? Pengaku atau kerula? Tenai.
Magata seding ide lomo kiga ko mabine lakita. Bapak Ustaz, ko ya macece ka bawa. Ko nulle molai bude sa ya ulle mo molai. Masya Allah. Ewa iya nemo. Amane seperti ramane ki mabine. Oh iya, lo kan mabine. Tapan sepadu ye deh. Bini ini bang na pengaku. Bini ku deh. Iya ku maka to, mata di ko datang ewe den nasi lo toko. Iyo. Oh apa ye? Mana ke ya lo tanai? Lo koruntu ke? Na ya menjadi umi kak. Sama apa ka tu? Intinya ya sono pa desa di pelana na mabine. Kabar aku. Dia na cocok tuh. No mau na cakka bineku. Lo tau ka mabine. Iku bawa kalau mabine ko yang penting kena tolong binemu. De kakak masalah. Ini itu. Dia misalnya juga masalah. Menang kowe ya lo nera si runtu. Ya yuseng. Pas sedang kayak di pasar lo kok koye. Masalah malah tong kemana binena. Ah ya to naro. Manang ka sipat telu manin di wala dana bojimu. Nang ka kamu pandre-pandre ngangi. Agel pandre-pandre ngangi. Idi malah tapi dah bani wero sipat telu. Pakai dia gau puji. Ku iya era bawan si runtu. Napa pidang maka dah iku sipat telu de gagu pu. Paji ton tu lalu kok. Paku ya lu pidang. Digala lu tapu. Digala lang lo wero si runtu malah yang mana muru-muru binena. Cocok itu sange. Tapi aku bawa nih bantu kak supaya magalo tokai ya, magalo toki di. Lo dibantu aga. Abah, napuji lade kok pele, cuma masih ripowi. Bang kesapa si lopai masih magaru-garu. Wah, coba buang nama lah. Tuh nggak kak Abah, malahan lo gini hari seruntu mah tuh. Buka si pada dua. Dimon malah. Tenang nih Abah, purni watro. Pokoknya yang onrongnya diambil runtuh. Adisa, ini setelah dekat sapaki macam ni. Mana kau yang kiri kubur lo si runtuh? Aku tuh malah. Capa kok ketemu taki. Nah solanya sengi. Wah, aduh, abicaran boleh. Anu di lopi daki. Pada saat kira bawa lo tepau maka dari puji imah aja nanti tepau. Pak dilelengnya, woi di nampung cerita maka dari rugare di sepat telu disuruh kama pilih Pak Imang, Pak Mantri, Pak Desa, ide mat tegere bana pilih. Pak di bawa pemerta tak. Oh buka. Jadi kenapa aku tuh malah? Dia itu kan meresa. Kalau beli mata desa tuh ya, tinggal lo beli ini. Oh itu Pak Desa. Tapi engkau belum lima, maka dulu kira ini rumah bicara sepada dua. Pana? Cina, Pak Desa kalau bu ketue. Ketiga. Kalau masalah onron Pak Desa, purni watro, ya ronrongi Pak Desa. Pokoknya pegel lo, onrong romantis. Cocok ada betul. Bah, insyaallah. Aku memang ke Pak Desa. Matu? Iya matu. Macam itu aku mengurusi aku malah. Kebopah. Woi Pak Imang. Nih, bicara nih. Malah, asalnya jolo. Lo kamera mah bicara imah. Jadi tak suruh masalah malah. Kalau kita bicara, seruntuk kita tuh kalau buka tawe. Iya bandi. Tiga kisi runtuh. Tenang Pak Imang. Kontrol pasti dia aku si padua. Kau ke si runtuh. Dia mulai ganggu. Termasuk Pak Desa si lo, Pak Mantri. Malah terima kasih banyak. Aterono pelele pada mesgena umungkangi agar ko dina terawe matun. Oh iya Pak Imam. Aga mo lira ki mala musur ki madapungeng. Maliro. Ya pidangnya ti dina. Abe, kadang pangkadi. Dia sedih ule sobong ki. Boleh matu maga-magana. Iya mata murumuroy. Oh iye, magay. Tapi dani. Tabe, lakit ta sepat talo na po at lalu ka. Dolo bude sahe. Pak Sandinya lo ima konjai makun rai Dia na pidamanag ko. Iye,
Jenero yang kakak pidaki, palo kama deceng. Oh, pantas salah kita tambatin dulu mana nomor segi. Iku pada puji-puji. Iya menahan, calak laki aku gargariko. Iya mak keto, pantasan suruh kami menre haji. Oh, ya rupanya biasa lo mabine, ternyata iku pala lo napine. Dewa di musola ngai makun reye. Laki mu pada musola mana? Mana kue laki kung kini teman makun rem galo. Tak kirim mana kata-kata lancin. Sedangkan ia tu ustaz saya mabir kerja. Pak Desi itu, laki mu. Tu si Romaca Dare, si Padua. Pak Mantri, si Bahu Pak Iman. Ya tono ya napa ke mana? Palo mana di pelabu mabu ini. Oh, mapakra. Tadi nimbe untuk kuno kok. Tiga mana pala laki tama kokoy? Ya nerong kakak ko ye deh. Papur mana ni watero. Laki mu mana? Pemane suruh curi mamani ko buka tay. Tidak aku. Ya cuma. Alah, ini bamu. Hidup sedap tajam. Tajam mak. Itu ono tuh minta. Ini mak pamit selamatan reku. Dampe-dampe kan malah terlambat kak. Selada kasapau je. Iku apa? Hari mak, dia tu pernah pungat taji ko. Malah Imu moro, comot tak? Imu tu apa? Baru comot di rumah sadari. Oh, rupa sadari pak kamu matu ni. Jadi bisa gitu makan lu ketemu. Imu dari ketemu tu? Cocok. Boleh tak? Apa tidak sih? Mereka itu agak tengah tata deh. Ini tuh Bapak. Adalah tetok itu nama basket gitu ya deh. Apa namanya woi? Ayo cek kok. Ada kamu? Dokter mati apa nih? Masa ke apa kampung dulu mewah? Ada kamu? Iku pak desa keku boleh. Hari me mesti ni mata je. Lambat malah. Pada apartemen di kota ya. Makar-makar tak fokus ke bicu tak imar? Bicu ni tempat desa. Bahawana puasai. Tapi ya toko kurma tu buki. Bumi temen res lalona lali. Kakak, tapi kak, mau bertanya. Mau kita tanya apa dek? Kalau boleh ku tahu kak, hari ini hari keberapa Misafar Ramadan? Hari ini sudah masuk 18 lagi di. Kalau sore biasanya itu kak, apa kegiatannya di Safar Ramadan? Ya biasanya kalau sore di sini deh itu orang-orang datang untuk ngabuburit sambil memilih menu-menu yang ada di tenda dan biasanya kita mengadakan juga buka puasa bersama. Jadi berapa tahun ini diadakan Safar Ramadan kak? Ini sudah tahun ke-10 Safar Ramadan deh dan temanya tahun ini adalah face to face. Jadi ini sudah 1 dekade Safar Ramadan. Oh iya, karena setahu itu ini event kuliner Ramadan terbesar yang ada di Sulawesi Selatan diadakan di Kabupaten Bone kak. Menurut orang asal menurut orang ini sudah event terbesar. Menurut orang ini kita tidak boleh sombong, tapi menurut orang atau netizen kita tanya sudah terbesar di Sulawesi Selatan. Dari mana bos? Bentar deh bos. Iya orang lecewannya kan. Depan apa kan? Bos. Ya tuh, mata-mata kan televisi. Oh iya, pak kampungnya televisi. Tapi kak, dilanjut lagi di. Kalau untuk hari ini kak, bagaimana kabarnya Safar Ramadan? Karena yang seperti dilihat lagi ada tak kabar duka di kak? Ya tentunya seperti yang kita lihat, Safar hari ini masih baik-baik saja dan musibah kemarin sudah menjadi pelajaran untuk kita dan
tidak sedikit pun menurunkan semangat kita untuk tetap menyelenggarakan dan tetap berkarya di Safari Ramadan. Karena Safari Ramadan ini milik kita sendiri. Oh iya, terima kasih banyak tadi waktu tak. Bos. Ini pun acara ya? Iya. Mana Ki? Tadi di semala. Ini coba pun acara. Udah sama lagi. Ini gak ada masa butuh kue, dia gak ada sama lah. Malah mau kojo-kojo tuh nasi kampung karo. Dia ketemu kojo kue. Woi, mai ma. Lo kena hati me, ya, bukan itu. Lo kena hati tu dah kero. Ayo meden pernah pengata aja ko. Kena hati. Ege yang we ikut liwa. Tilo. Ibu tu tadi sama prima tegon rona. Ada pengakan di lambak itu buka. Pada 3 pesanannya. Tepah. Hei, ini pesan aku. Tepat, kemana nih tadi Andre nanti ya dia pegang agak. Loh nih, Dendri mau bisa diwewo kok ada. Di tanah kemot teti, aku terjawab kok. Makan apa desa? Candri baru. Tapa nih ye deh. Iya deh nang kaner kamu sulok kemanre. Sekali ini makun relengnya. Wah, sebagai anak masulah lepis nih, mak baju kancing nih, mas sepatu toy. Wah, sisa uga aja aku gitu. Mak kok kau pilih kok. Iku gapo yang ngulumu di mejanya tuh ya. Hei, jubur kau. Kini gimana kita weh? Kalau aku nongko kak, jadi boleh. Lah, ya ursui, bukan ucap kok. Cuma bukannya weh cedakmu kalau kimi teko. Sedih nih kondima. Kursi toko sedih mah bunga cereko. Tapi ya pada di pendiri kah tuh, pada upuji kok tuh. Apa? Nah gitu Dimma, lo mau terima KP mah? Kalau lo kok si Chandri nih, kok ini? Pak dia mati, bisa diwiseng. Bayi mana? Candri baru. Macet tuh kita sapaan Rodi, romantis pak. Katanya. Mau taruh. Gitu ini. Tapa mana ye? Apa sangi wasta lo tambah agak mana? Pada mece maple kena. Iya, pada agama mana ditemu siapa? Lo kemabi ni pemang. Wah, batin na to na bale-bale ki. Mencaji ustaz niaga. Pero mabi ni. Lo ako mencaji aga, ha? Lo ako mencaji aga. Amma, ang kemana ko pala ko ye? Sada man ka siapa ko? Malu mo chay mana? Ulpa, arutu ka mana ni macan ring. Hamai, gana? Imala. Aroy, kalau saya minta sepuju-puju bu guru. Pasal lingki. Malah roh dapet. Saya dapat besok cedera panggung. Salah kau?